Уӕ зӕр хорз, эфиры хабӕрттӕ студийы Томайты Агнес ӕмӕ цыбырӕй равдыста. Артаджы уавӕр республикӕйы нывыл кӕны. Бензин ныридӕгӕн ис ӕппӕт станцӕты дӕр. Цавӕр фарстатыл ма ӕрдзырдтой аппаратон ӕмбырды? Фыдыбӕстӕйы мингай километртӕ дарддӕр ирыстойнаг Роман Алиев сарӕзта хъазахъаг ӕхсӕнад. 10 азы дӕргъы Бельгийы не гъдӕуттӕ куыд хъахъхъӕнынц, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Тынг цин кодтам, гыццылтӕ рахызтысты нӕ тырысаимӕ, систой уыцы кубоктӕ, фенын кодтой, ӕрбаластой цардӕн. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм равдыстмӕ аккаг хорзӕх ансамбль Нарты сси ӕппӕтадӕмон конкурсы уӕлахиздзау. Фӕсивӕд сӕхи куыд цӕттӕ кодтой, уый тыххӕй нӕ эфиры. Тъӕнгты инфекцитимӕ рынчындӕттӕм чи фӕсидт, уыдоны нымӕц фӕкъаддӕр 5,1 проценты бӕрц. Уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон ӕмбырды. Амыдта йӕ Дзанайты Барис. Эпидемиологон уавӕр нывыл у, бӕрӕггӕнӕнтӕ сты рӕстӕмбис. Ноджы ӕрдзырдтой ӕдасдзинады фарстатыл. Къуыримӕ ӕрцыд 17 зынгсирвӕзты. Хъыгдард ничи баййӕфта. Быдырты нырма зынгсирвӕзтӕй тӕссаг у. Фӕндӕгтыл ӕрцыд 76 транспортон цауы, уыдоны хъыгдард баййӕфтой 33 адӕймаджы. Ноджы ма иу темӕ артаджы ӕвӕрӕнтӕ. Бӕрнон министрадӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй бензин ис ӕппӕт станцӕты дӕр. Фӕлӕ иуӕй-иу рӕтты нырма рӕттӕ сӕвзӕры. Цӕгат Ирыстоны хицауад хъус дарынц уавӕрмӕ. Кӕронбӕттӕны ныхас цыд национ проекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕтӕ ӕххӕст кӕныныл. Премьер-министр бабар кодта уыцы фарстамӕ карзӕй цӕст дарын. Тогда там, коллеги, еще раз обращаю внимание на реализацию национальных проектов госпрограмм на территории республики, строительно-монтажные работы, оснащение оборудованием. Сегодня у нас такая возможность есть, и на это предусмотрено финансирование. Ну и, конечно же, заявочная кампания, поручение президента, поручение главы республики, все вопросы держите на контроле. Цӕгат Ирыстоны хӕстон архайды стыр ветераны балӕвӕрдтой курдиӕттӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон преми «Возвращение»-мӕ. Расидтис ӕй Фыдыбӕсты хъахъхъӕнджыты фонд. Конкурсы архайынц хӕдзармӕ рыздӕхыны фӕстӕ ӕнтыстджынӕй чи кусы, спортивон, сфӕлдыстадон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайд чи кӕны, уыцы ӕфсӕддонтӕ. Ӕххуыс кӕнынц иннӕ адӕмӕн ӕмӕ рӕзын кӕнынц регион. Курдиӕттӕ исыны ӕмгъуыд адарддӕр кодтой 35 августмӕ, уымӕ гӕсгӕ ма ныридӕгӕн ис хи ныффыссыны фадат. Сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло йӕ телеграм-каналы куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй се нтыстытӕ хъусдард аккаг кӕмӕн сты, ахӕм ветерантӕ республикӕйы бирӕ ис. Регион разамонӕг ма бафиппайдта, преми «Возвращение» ӕвдисы ветерантӕ сабыр царды дарддӕр ахсджиаг хъуыддӕгтӕ куыд кӕнынц, уый ӕмӕ Ирыстон сӕрыстыр у уыдонӕй алкӕмӕй дӕр. Системӕ мобилон ӕвзарӕгмӕ дыууӕ къуырийы дӕргъы республикӕйы цӕрджытӕ балӕвӕрдтой 800 курдиатӕй фылдӕр. Кусын райдыдта ӕртыккӕгӕм августы. Цӕрджытӕн сӕ бон у равзарын цыппар мадзалӕй иу. Ныртӕккӕ уал курдиӕттӕ бадӕттӕн ис госуслуги, бирӕфункционалон центры ӕмӕ территориалон ӕвзарӕн къамисты. Фарӕстӕм сентябрӕй фӕстӕмӕ та гӕххӕттытӕ исын райдайдзысты ӕппӕт ӕвзарӕн участокты дӕр 14 сентябры онг. Ацы системӕ адӕмӕн ӕххуыс кӕны ӕнцонвадат ран схъӕлӕс кӕнынӕн. Арӕзт у ӕвзӕрстыты бон командировкӕйы, отпусчы чи уа кӕнӕ регистрацийы бынаты чи нӕ цӕры, уыдонӕн. Регионы цӕрджытӕ арӕхдӕр ӕвзарынц паддзахадон лӕггӕдты порталы уылты хъӕлӕс кӕнын. Наши жители предпочитают вариант ЕПГУ, то есть не выходя из дома, не отлучаясь с работы. Каждый избиратель имеет возможность проанализировать планы на сентябрь и уже сегодня предположить, где он будет находиться в дни голосования. Вообще система «Мобильный избиратель» работает уже почти 10 лет, и граждане республики очень активно ею пользуются. Сергей Меняйлойы бардзырдмӕ гӕсгӕ доны куыстуат баххуыс кодта Буроны цӕрджытӕн. Хъӕуӕй 700 метры дарддӕр ис ӕхсӕз хӕдзары. Доны ифтонггонд нӕ уыдысты 30 азӕй фылдӕр. Декабры комкоммӕ бастдзинады рӕстӕг цӕрджытӕ фӕсидтысты республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ ӕмӕ фарста иуварсгонд ӕрцыд. Фӕлӕ фӕстӕдӕр адӕм бафиппайдтой, дон ӕвзӕрдӕр цӕуын байдыдта. Аххоссаг сси, хӕтӕлтӕ кӕй хъардтой, уый. Бынатмӕ сӕмбӕлдысты доны куыстуаты Алагиры филиалы бригады уӕнгтӕ. Специалисттӕ аиуварс кодтой къуылымпыдзинӕдтӕ. Ныртӕккӕ хӕдзӕртты дон ис. Мы, вот жители... Мах, Буроны ацы хайы цӕрджытӕ, фӕсидтыстӕм, цӕмӕй нын ӕрбауадзой дон. Сергей Меняйло нӕ фехъуыста, йӕ амынддзинадмӕ гӕсгӕ нын нӕ курдиат сӕххӕст кодтой, хӕтӕл нӕм ӕрбауагътой. Ӕнӕмӕнг разыйӕ баззадыстӕм, бирӕтӕ фӕнд кӕнынц фӕстӕмӕ раздӕхын ацы хаймӕ. Уӕрӕсейы социалон фонды Цӕгат Ирыстоны хайад 15 аздзыд Ӕлдаттаты Альбинӕйӕн лӕвар радта сины протез. Цыппармӕ ӕртӕ милуан сомы аргъӕн имплант организаци балхӕдта хи хардзӕй. Протез дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн, кӕсы адӕймаджы змӕлдмӕ, бӕрӕг кӕны ӕмуӕзадмӕ, райсы йӕ пайдагӕнӕджы миниуджытӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм аразгӕ фӕтасӕн у ӕнтыстджын реабилитацимӕ къахдзӕф. Хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ адӕм фарсмӕ бӕрнад ӕрбалӕууы ӕппынӕдзух. Государство в лице Паддзахад Уӕрӕсейы социалон фонды ххуысӕй хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ адӕмы ифтонг кӕны реабилитацийы техникон фӕрӕзтӕй. Цӕгат Ирыстоны 2026 азы райдианӕй 300 милуан сомӕн ахӕм хуызы ӕххуыс райстой 2000 инвалидӕй фылдӕр. Райгуырӕн бӕстӕйы традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ фӕсарӕнты бахъахъхъӕнын ӕнцон нӕу. Фӕлӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар йӕ фыдыбӕстӕ ахӕм бирӕ уарзы ӕмӕ сарӕзта не мбӕстӕгты егъау иугонд. Дӕс азӕй фылдӕры размӕ Бельгийы хъазахъаг ӕхсӕнад чи байгом кодта, уыцы ирон лӕппу цавӕр зындзинӕдтимӕ сӕмбӕлд, ме мкусджытӕ радзурдзысты. Махмӕ ӕрмӕстдӕр нӕ бон у скӕнын ӕмӕ сын сӕ бон куы никуы ферох кӕнӕм, фӕлӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ сӕ бон. Брюсселы Бельгийы сӕйраг сахары ссардтой Дыккаг дунеон хӕсты чи фӕмард, уыцы советон салдӕтты ном. Мадзалы архайджытӕ сӕвӕрдтой дидинджытӕ, ӕрбахастой дыууӕ чъирийы, сфӕлхат кодтой райгуырӕн бӕстӕйы ӕгъдӕуттӕ, кӕд мингай километртӕ дарддӕр сты, уӕддӕр. Хъазахъхъӕн тынг ахсджиаг у традицитӕ бахъахъхъӕнын. Самое главное у нас это Сӕйрагдӕр нын у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтарты мысын. Ноджы сбӕрӕг кӕнӕм Куадзӕн, ӕппӕт уӕрӕсейаг ӕмӕ ирон бӕрӕгбӕттӕ. Зӕгъӕм, Джеоргуыба. Уыцы бон ирон адӕм иууылдӕр иумӕ ӕрӕмбырд вӕййынц. Ахӕм бӕрӕгбӕтты руаджы баиу вӕййӕм, кӕрӕдзи фенӕм ӕмӕ кӕрӕдзимӕ фӕныхас кӕнӕм. Дӕс азӕй фылдӕр бельгиаг хъазахъаг ӕхсӕнад ӕвдисы не мбӕстӕгты интерестӕ фӕсарӕнты. Уӕрӕсейы адӕмӕн паддзахадон тырыса сисын, уӕрӕсейаг музыкӕмӕ хъусын ӕмӕ райгуырӕн истори ахуыр кӕнын сты хуымӕтӕг, ӕрвылбоны хъуыддӕгтӕ, фӕлӕ чи ацыд, уыдонӕн уыцы архайды систӕм ӕмӕ зынаргъ. Многие люди сейчас даже Ныртӕккӕ адӕмӕй бирӕтӕ тӕрсынц ӕхсӕнадон организацитӕм цӕуын ӕмӕ алы аз дӕр цы акцитӕ скӕнӕм, уыдоны архайын. Ныхас цӕуы Уӕлахизы боны кадӕн фарӕстӕм майы мадзӕлттыл. Ныртӕккӕ бирӕтӕ ӕцӕг тӕрсынц ахӕм акцитӕм рацӕуынӕй. Ацы хабар райдыдта дыууӕ мины стӕм азы, уӕд Роман хъазахъхъыл нӕма хъуыды кодта. Йӕ сӕйраг нысан уыд ног культурӕйыл, бынӕттон адӕмыл сахуыр уӕвын ӕмӕ цард ногӕй райдайын. Фӕсарӕйнаг уавӕртыл фӕцалх цыппар азы бӕрцмӕ. Уый фӕстӕ каст фӕци университет, байгом кодта бизнес ӕмӕ ӕрлӕууыд бельгиаг хъазахъхъӕгты ӕхсӕнады сӕргъы. В Бельгии в каждом городе, в каждом... Европӕйы зӕгъӕн ис, ӕмӕ алы бӕстӕйы дӕр ӕмӕ бирӕ горӕтты дӕр ис хъазахъаг ӕхсӕнадтӕ. Бельгийы ахӕм организаци нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ мын загътой, цӕмӕй йӕ саразон ӕмӕ ӕрлӕууон йӕ сӕргъы. Ӕппӕты зындӕр хъуыддаг уыд ӕмзонд, ӕмвӕнд адӕймӕгты ссарын. Роман организацийы архайджыты агуырдта куыд Бельгийы ног граждӕнты хсӕн, афтӕ иммиграцийы фыццаг уылӕны байзӕддӕгты хсӕн дӕр. Сӕ бинонтӕ Европӕйы ныр 100 азы кӕмӕн цӕрынц, уыдоны хсӕн, суанг ма Уӕрӕсейы чи уарзта, уыцы адӕм дӕр виппайды нӕ разы кодтой хъазахъхъы ӕхсӕнадмӕ бацӕуыныл. Если это в крови, никогда не забудешь. Уый адӕймаджы зӕрдӕйы ӕвӕрд куы уа, уӕд дзы йӕ уидӕгтӕ никуы ферох уыдзысты. Велосипедыл бадыны арӕхстдзинады хуызӕн. Иу хатт куы сахуыр уай, стӕй йыл дӕс азы куы нӕ цӕуай, уӕддӕр та дӕ бон суыдзӕн ацӕуын, уымӕн ӕмӕ буар хъуыды кӕны. Раст афтӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ уидӕгтӕ дӕр никуы ферох вӕййынц. Ныртӕккӕ Бельгийы ис стыр хъазахъхъаг ӕхсӕнад, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг бацӕуын ӕм кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц фӕкъаддӕр. Романӕй ӕмбарын кӕны уымӕй, ӕмӕ адӕмӕй бирӕтӕ хуымӕтӕджы тӕрсынц. Бельгийы ныси дыккаг хӕдзар, ам кусы кӕны ӕхсӕнадон куыст ӕмӕ йӕ фӕллад уадзы. Райгуырӕн бӕстӕйӕ зын ацӕуӕн уыд ӕви нӕ, зӕгъгӕ, уыцы фарстӕн дӕтты цыбыр дзуапп, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын у. Как только сажусь в самолет. Алы хатт дӕр ӕрцӕуы уыцы иу хъуыддаг. Куыддӕр хӕдтӕхӕджы сбадын ӕмӕ бӕстӕ ныссабыр вӕййы, стюардессӕтӕ та ӕдасдзинады ӕгъдӕуттӕ ӕвдисын ӕмӕ ирвӕзынгӕнӕн жилеттӕй куыд пайда кӕнын хъӕуы, уый ӕмбарын кӕнын райдайынц, афтӕ фӕбадын ӕмӕ фӕхъуыды кӕнын, уӕд та дуар байгом кӕнон ӕмӕ ардыгӕй алидзон. Романы фӕнды йӕ райгуырӕн Ирыстонмӕ рыздӕхын, фӕлӕ ӕмбары ныртӕккӕ йӕ куыст кӕны дарддӕр. Организацийы сӕйраг нысан у ныгуылӕйнаг дзыллон информацийы ӕнӕбӕлвырд информаци фӕмӕнг кӕнын ӕмӕ Европӕйы цӕрджытӕн ӕцӕг Уӕрӕсе ӕвдисын, ӕмӕ уыцы архайд хӕссы ӕнтыстджын фӕстиуджытӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Санаты Давид, Артур Сулоев, Къомайты Сослан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ирон музыкӕ ӕмӕ национ кӕфтытӕ зонынц ӕмӕ уарзынц дунейы бирӕ бӕстӕтӕ. Уый нӕ курдиатджын композитортӕ ӕмӕ кафджыты фӕрцы. Се хсӕн ансамбль «Нарты» къорд архайдта ӕппӕтадӕмон конкурсы. Фӕсивӕд, аивадуарзджытӕ ӕмӕ тӕрхонгӕнджыты дисы бафтыдтой сӕ курдиат ӕмӕ дӕсныйадӕй. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Алинӕйӕн ацы балц хуымӕтӕг нӕ уыд. Йӕхи цӕттӕ кодта цалдӕр мӕйы, ӕрвылбон репетицитӕ ӕмӕ къуыри Бакуйы. Ӕппӕтадӕмон конкурс «Хӕлардзинады хид-ы» йӕ къордимӕ иумӕ аивадуарзджыты размӕ рахастой ирон кӕфтытӕ. Кӕд сценӕмӕ рахизыны размӕ бафӕлладысты ӕмӕ чысыл тыхстысты, уӕддӕр нӕхимӕ ӕрбаздӕхтысты уӕлахиздзаутӕй. Мы подготавливались усердно. Алы бон дӕр нӕхи цӕттӕ кодтам, ныууадзын мӕ нӕ фӕндыд, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди. Махмӕ конкурсы фӕстагмӕ фӕдзырдтой ӕмӕ рамбулдзыстӕм, уый ӕнхъӕл нал уыдтӕн, фӕлӕ нӕм куы фӕдзырдтой, уӕд иууылдӕр сценӕмӕ рацыдыстӕм ӕмӕ цин кодтам. Конкурсы архайын кӕй фӕндыд, уыдон бирӕ уыдысты. Бакумӕ ӕрбацыдысты къордтӕ Гуырдзыстон, Кипр, Турк, Казахстан ӕмӕ Уӕрӕсейӕ. Ӕдӕппӕтӕй дыууын ансамблы. Цӕгатирыстойнаг Нартӕй ӕркасты уыд 55 адӕймаджы. Ӕппӕты кӕстӕрыл цӕуы 6 азы, хистӕрыл 18. Аластам цыппар кафты, нӕхи ирон симд, ерыс, абхазаг ӕмӕ хохаг, дыууӕ кафт симд ӕмӕ хӕххонӕй райстам гран-при, абхазаг ӕмӕ ерысӕй бацахстам фыццаг бынат, уымӕ гӕсгӕ райстам супер гран-при ӕмӕ 500 доллары бӕрц ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Фӕсивӕды ныхасмӕ гӕсгӕ балц рауад ирд ӕмӕ цымыдисаг. Алцыдӕр уыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Уӕлахизӕй цы нкъарӕнтӕ райстой, уыдон та сӕ тагъд нӕ ферох уыдзысты. Иуылдӕр куы базыдтам, мӕнӕ рамбылдтам, кӕй рамбылдтам, уӕд нӕ цины бӕрц нӕ уыди. Тынг цин кодтам, гыццылтӕ рахызтысты нӕ тырысаимӕ, систой уыцы кубоктӕ, фенын кодтой, ӕрбаластой сӕ ардӕм ӕмӕ тынг дзӕбӕх фенын кодтам нӕхи, дзӕбӕх скафыдыстӕм. Ныр къорд йӕ размӕ ног нысантӕ ӕвӕры. Сентябры кафджытӕ фӕнд кӕнынц Хъӕрӕсейы ансамблимӕ иумӕйаг концерт скӕнын. Ӕмӕ ӕппӕтадӕмон фестивалы цы фӕлтӕрддзинад райстой, уый сын ӕнӕмӕнг баххуыс уыдзӕн фидӕны равдыстыты. Саулаты Алана, Милдзыхты Амалия, Лаура Марышева, Кокойты Элита, Ирыстоны хабӕрттӕ. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хаджизӕр.